Los machos se extinguieron en esta especie. Hablamos de Aspidocelis neomexicanus. Se reproducen mediante partenogénesis, un tipo de reproducción asexual donde el óvulo se desarrolla sin necesidad de fecundación. Lo peor de todo es que no es la única especie en la que ocurrió esto, sino que hay cientos de otras especies que siguieron el mismo camino evolutivo. Y no son especies recientes, sino que hace miles de años sus poblaciones no tienen machos. Ahora te tiro esta pregunta. ¿Existen especies donde las hembras se hayan extinto y solo hayan machos? Investígalo, argumenta, coméntame.